Tigasat. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Tigasat. Napalabas, kayat ni Angeli nga ipapagka kinimalyong ti padlak iti ridaw ti silid ni Monray. Ngem nagartista ni Malyong, naging tatalimo daw daytoy, tapno saan niyag baligin ni Angeli iti plano na. Kabayatan na, inawagan met ni Baliko ni Marino. Imbaga na asublatan na payla ang mga iwan kini Samuel, takayat na kano tag-relax. Kabayatan na, maragragsakan ni Monray iti ayan ni Anaya. Numabalin, dinan kayat ti maisina iti balasang. Iti met lugar nga ayan da Samuel, nagdanag ni Marino, gapo iti nakita na ajar ni Samuel. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Apa yan, sir? Ala, kasla marigatan mo't nga gasaw. Marigatan sa mo't nga gangas. Anya nga taramidag. Sa payawan pa ilang ni Balikaw. Ay, tulong. Medyo ibangon ka. Sa kong to, ilutan ti barukong na. Agkararag ka, sir. Kan patibkaram ti pakinakamaw. Aprusak ti barukong maw. Kan tilikod maw. Nay, kasla na bang aran iti inaramid ka? Sige, sir. Tailutag ti barukong mo, No iso ti pakalag-anam. Aglulo, Ay, di ka agsangit, sir. Di ka matanagan, dasan ka apanawan. Aging kaadyak mapasangpot ni Balikaw. Pantayan ka, sir. Saan ka baybayan? Panyang, ay nawaw. Kasla na unag mo ti pampanunutan. Kwa. Ay, awan, Malyong. Ay, madlawan na liday ka. Ada ka di problema, may nawaw. May papan ka dagiti amot, ha? Ay nawaw. Ay, saan? Malaglagip ko laang ti kaanakak. No kumusta maten. Di matla umay ipasyaran ti inana. Tapno makita kumamot ti kaanakak. Madanaganak ngamin. Amangan lumaya dayo maten tirik na ti kaanakak kanyak. Anya? Amangan nun inaktun am mo. Di kasarong ka na di lugar dapan yang. Agliv ka pa ilang ay nawaw. Idi payla nga ibagbagakan ni madam ngagbakasyonak. Uray sumagmamanula ko mga aldaw. Ngam di namut kayat. Anya? No agpilitak ka nung agbakasyon. Ikatanak. Grabe nga rod ni Madam Mariela. Naingit launay kadata. Diyay matla panangikat na kadata ti karkarit na. At dalabasit. Ikatin kayo! Ikatin kayo! Kay taman ti siyang kaibagana. Ikatin kayo! Gapota bakit kila kaitan? Kas diyay mati magbaganan. Tikita na ngamin kadata kitag bibisin ni ti trabaho. Ang no siya klamay sa panyang. Saan matla ti swildok ti rason? Dwape nga dag ditoy. Ni Monray ti kang ronaan panyang. Malyong. Ngamnawan ni Monray ditoy. Talaga apo manawa ka nawaw. Pagan ano kumangay pagsirbyan ida no bilang. Basta ni Monray lang ti makagapaw. No apengan ano siya tagpaay kas babaw na ni ti mansyon. Mami, talaga ka di yung pagawidan ni Monray dito mansyon? Ha? Agruaman day a tao. Kasla nakabulos nga anya. Mapanlatan iti kayat napapapanan. Imbes sa tumulong ka dagiti trabaho dito yung mansyon. Awanan ti pakibiyangak kan kuwana. Anya?
Awan mo't lati maganap ko iti dayjay amonre. Kan, apay, di kay agamak? Amangan no mga sawa adi na oras ni Monray. Mga sawa laeng bibiyang ko kuma. Mami, Husto no mga sawa, tapno at damang taripatokan ko na. Tano siyak la amay sa, awan timanamnaman na kanyak. Kan maysa, iso tinagdisnodo apumanaw dito'y mansyon. Iso sige, ited ti kayat na. kaya't yung arod ni Tata Malyong agbalin nga abalayan nyo. Ha, Kursunada ng samot ti anak ni Tata Malyong. anya, Kaya't yo, Mami? ha, pagan anok kumangay. Uray asawaan ni Monre ti anak ni Malyong. Jack tumaawat dayjay nga agbalin nga abalayan. Nagdakkel mo tan ti patpatakder mo a balay mo kanakan rukaw. Adda nga rod balay mo. Apartment ti papaaramid ko ulit ay. Anya? Pabangak to. Apartment gayam. Wen ulit ay. Masapol ngagbalin na kawais. Ay win Di tay laamaw ti kedeng tayaw kanakan. Amangan no intong bigat. Matay kan. Isu nga enjoy mo ti biyag ita. Saan mo't kidagas ta ti kahit ko asawan ulit ay. Nay, anya nga rod nga. Basta. Para kanyak langan day jay. Nanarigat nagsasaw iti patapos ako nada. Ang mga no masukal ulit ay. Ay win mo ti di talaga nga apartment ti ipatakder mo dito. Apartment with no hotel. Apartment nga road ulit ay. Apartment gayam talaga. Sa bagay, mayat day ta na panunot mo. Taadon sa dagiti agab-abang dito'y syudad. Talaga nga ado ulit ay. Anday ta, nakadalusak manay. Presko akitaan na hindi ito yung nagtibalay. Sana na kasi di kasangsangpet ko ang nakarugrugit. Nakalukat pa'y amin atawa. Makastrakan ti presko nga angay dito silid ni Sir Samuel. Malukatan mo't dagiti tawa dito ngumno apay asan nga luklukatan ni Balikaw. Nadigos ko mo't ni Sir Samuel. At inasayaat. Inakaglutaw tapno nakasaganan ton ti kanan ni Sir. Ay na. Nagbanglumit din dito unag pari marinaw. Nasayaat mo tadakan pare Balikaw. Ay wun ata nagdalusak nga main. Kung nag-sprayak mo tentap no nabanglo dito unag ti balay. Ay na. Tingkyaw, paray. Pasensya ka na. Medyo naibayaga. Mawanan yaman na. Ala, sumrag ka dain. Nakaluto kan. Wain, nangan kami pa yun Ada na batay. Mabisina. At dapay, ikamanganan tinuno at harang ti sindamay. Anya? Ay, nabsugak pa'y gayam, paray. Sige, tamaturog ka. Napuyatan na. Apay biyag ko nalipat di ka rin kanya ay nagulpit kan ayan tain na binaybayan samit di ayata nagpanagamin anliday ay nang saen ragsakot na keltay
nagsakot na keltay. At dagayam amom nga Ilocano song, anaya. Naglaing kamatan. Saan mat, Monre? Sika at tinalaing, taamom amin akumpanyaran ti kantaak. Iloco man, English man, wenno Tagalog. Kabailam akumpanyaran, naglaing ka. Nalalaing ka, anaya. Isuro nakman ngagkanta iti Iloco. Ha? Ay, uwan day talagayam. Mayat gayam ti kanta nga Iloco. Nagmayat adangdanggan. Bayam ta isuro kanto. Kitaag to dagitay files ko iti Ilocano song. Ta isuro kanto. Ha? Sige, anaya. Kayat ko. Monre? Okay ka kadilaang dito'y balay? Uwin, anaya. Okay na okay. Kinapudno na. Idi adda ki jay mansyon. Sa anak ka makakanta akastoy. Taagungat da mama. Anya? Ung tandak nga rod, anaya. Diyak man na mo. Kasla amin nga aramida ki jay mansyon. Kat maiparit. Maiparit ti agkanta. Maiparit ti aggitara. Maiparit ti agtugaw ijay hardin. Agungat da pa ino makita daan nakakulong aklayang iti silid ko. Anya? Ngam? Saan man nga isuda ti pagsaritaan ta, anaya? Tamangan no agsakit manen ti barokong ko. No malagip ko ti kinaulpit da mamakanyak. Wan, ijampay lang ang apanunutan dagiti makapaladingit kan ka. Wan? Wan, anaya? Anaya? Apay? No agtrabaho kanto, dito'y kadimot laeng lugar tayo? Day tati jak amo, Monre. Jak maibaga. Ngam no mabalin, kasta talaga ti kayat ko. Tapno sa anak amaya dayo kada kayo kinitatang. No kas pangarigan ta iti adayo a lugar di pagtrabahoam, anaya? Sumurutak, Anya? Kasladyak maten kabailan ti maisinakan ka. Ha? Jak amo, anaya? Jak maawatan ti bagik. Jak mailadawan ti marigriknak. Naragsakak ngamin no kadwa ka. Ta siyempre, sika ti best friend ko. Itala ngamin anaadaanak iti gayem makaskan ka. At damat iti gayem ko, iti agis eskwela akpailaan. Ngam, jak maawatan ti ugali da. Numaminsan, nasingpet da. Numaminsan mat, nauyong da kanyak. Saan akaskan ka akanayon anasingpet kanyak? Dinak pa'y inuyuyungan apulos, anaya? Iso anak karagragsakak? Awan mo ti panggapwak amanguyong kan ka, Monre. Tanasingpet ka mat. Malaksid siguro no adda mading aramidam. Iso amangan no agungutak. Jak to agaramid iti madi, anaya. Promise? Kasta akmat. Di ka maiturad a pagaramidan iti dakas, Monre. Ngamin, napatag kamatan kanyak. Kas gayam, kan kas lakabsat kan, Monre. Mariknak mat ti kinapatag ko kini anaya. Kan iso pa yan ti mangibagbaga. Napatagak kanumatan kan kuana. Addan sa namnamak No agdato nak kan kuana. Aklunan nak nga taadagos. Amok nga damat panagayat na kanyak. Ta nakasingsingpet kanyak. Kanayon nakpay nga ilutwan iti kanak. Kan, basta, nagsingpet nagsasao. Iso apatyak, adamat panagayat na kanyak. Ngam, apay ngay akas jeti imbaga na itay. Pat-pat ganak kano,
kas gayem kan kabsat. Wano, mabain laang matakas kanyak. Kas to'y gayam ti agayat. Nilatan anaya ti linaon ti panunot ko. No agluto ak, iso ti malaglagip ko. No aglaba ak, isulatan ti linaon ti panunot ko. Kan uray no nakaturog ak, isulat ta ti maitagtagainap ko. Ay, kaano nga ta ang maipudnok ti riknak kini anaya? Ipagbutnak, nijak pa'y laagpunno ken kuana. Amangan no adda mga aram ken kuana. Kat aklunan na matan. Kat agkasardan ton. Kasano akto pa yun ngay? Hala, jak kayat ang mapasamak ti kasta. Jak kayat ang mapukaw ko ni anaya. Tata Malyong, Apay, mamanjilay ay nawaw. anya ka diti lang ati anak mo. Apay ajak nakita, di napantay di balayo. Naira na ngamin arimwar idi ti anak ko, mamanjilay ay nawaw. Anya ti itsura ti anak mo. Ay kat napintas ati anak ko. Natayag a babae. Natayag? Iti kasta kinapandak mo, nakaputot ka iti natayag. Imalay ti day di inana, mamanjilay. Anya? Kaing-ingas ko, ma'am. Saan nga rod pintas ano kaing ingas mo? Ay nawaw. Di na ngamin nakita idi ka bang banwaga kay. Saan pa nagpalastawg? Ngam adumat adag iti agpatpatay ka. Boston, saan asika ti damdamagak? Jay anak mo. Ha? Ada ka din nobyo na? Awan pa'y, mamanjilay. Ngam adumat adag iti agkursonada ken kuana. Ngam di na pa'y kaya ti makinobyaw. Kaya't ko makita ti anak mo, nupod numot laan na pintas, Tata Malyong. Ay, mabitlaeng Ala ti silpon ka. Tay pakitak ti ladawan na ken ka, mamanjilay. Mabitlaeng. Ap. Aw, daytoy aw. Aw, kita ti ladawan ti anak ko dito silpon ka. Nan? Ap. Adamot itsura na. Morena ngam napintas. Angam, akuray ka. Kasla familiar ti rupa na kanya ka. Ha? Ay, Kasla addan nakakitkita akken kuana. aha. Ay, nawawa. Sapay ko ma. Tadi na malagip. Ani anaya ti imay dito yung mansyon iti kasangay ni Madam Mariela. Ay, Aha! Malagip kon! Anya tinalagip ni Angeli. Gagayem, diyo liwana dinggen, tituloy tinobela tayo anapolwan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kaniti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panangtarabay. Tigasat. Napalabas, nagdanag ni Marino takas labarigatan niya aganges ni Samuel. Iswa tinulungan na babaen ti panangilot na iti barokong na. Aging gaan nagkalmamot laeng ni Samuel. Kabayatan na, agtultuloy lata ti panagipatakder ni Rocco iti paabangan na abalay. Itimot panagmaymaysa ni Monray, nagarapaap mananda ito'y maipapan iti panagdaton na kinaanaya. Itagagayem, intay subyan ti panagsarsarita da Maryong ken Angeli. Itinobela tayo anapolwan. Ti Gasa. Nan, kita akman?
Adamo ti tsura na. Morena ngam napintas. Ang akuray ka. Kasla familiar ti rupa na kanyak Ay, Kasla adan nakakitkita aken kuana, tatamalyong. ay nawaw. Isapay ko ba? Tadi na malagip ani anaya ti may dito mansyon. Iti kasangay ni Madam Mariela. Aha! Malagip kun! Anya nga iti malagip mo, Mamanjile. Ay nawaw. No jak agbidot. Ang aguray ka. Di mo singer di anak mo? Wen Mamanjile. Kunak tupay ket. Iso daytoy jay inabangan ni mama ang nagkanta idi kaaldawan ti kasangay na. Ay nawaw, nalagip na. Iso day jay san ka di? Ay kwadjay. Ay di ka makapaglibak kanya, tatamanyo. Wen. Aklunak Mamanjile. Wen, anak ko day jay. Iso ni anaya. Apay nga inlibak mo nga anak mo gayam ti tinangdanan ni mama ang nagkanta iti kasangay na? Apay adi mo imbaga ti agpaiso? Ay kwadjay. Di kay tumot nga min nagdamag Mamanjile. Ay kababain mo't ibagbagak nga anak ko. Ang mga no ko na inyo agpalpalas tugak. Hay, delikado ka ken ni mama. No maamuan na ti maipapan iti daytoy abanag. Agsagana ka, tatamalyong. Kasanon ngay numaamuan ni Madam ti may papan iti dayta. Saan nga tanga agungat malyong? Kek, agungot lataan o agungay. Ay nawaw. Denggen ti makan nawa na lapayag ka o. Tarumwarto mo't lang iti kanig iti lapayag ka o. Malyong. Nawan mo't ti mating inaramid ka o. Anyat basol ko ngay. Saan da mo't nagdamag kanyak no anak ko na anayaw no saan? Anak ko dayta! Anak ko dayta! Kun ko nakinain, ha? Nakarkaro ang nakaugat ni Madam Mariela, ano inaramid ko ti kastay, ti kasangay na. Ay, no apay mat ngamin. Nagdagsan ti dara na kadata ababaunan na. Nakarkaro kanyak, Tabisprin ko ngamin day di asawa na, panyang. Umapal, taklos kami iti day di, sir. No ar-arigan, mas close kami pa ikidigin ni Sir Luisito ang isoda nga kasawa. Anya? Wen pa niya. Sa baling amin ti ugali ni Madam Mariela, nang rona no may papan iti kwartay na wow. Ala, isardentan ti pagsarsaritaan ta. Agchismis tamanan malyong. Wen, amo kasaan anasayat at chismisen dagiti amo ta. Ang mapagsaritaan lang mat, panyang. Siyempre, kayat ko nga iditalye amin a pasamak dito mansyon. Tawan ka pa'y idi, panyang. Oh, Ariela, kita ang ti proyekto. Nagpintasen abalay, Rocco. Una, kita ang ti ti gate. Basa, Mariela. Rocco's apartment. Ha, Oh, ape napasarimadan ka, Ariela. Kwa? Apay nga'y anagan mo laeng tiinagan mo iti daytoy nga apartment, Rocco. Anya anagan ko laeng. Adamot nagan mo dita. Ada letra A iti igid. Nagan mo dayta. Ti pagrugyan tinagan mo, letra A. Nagbasit mat ngamin. Saan amadlaw? Ken, nailasin mat ti letra A. Dandani maipaigid mat. Pinaiselpok lang amin dayta, Ariela. Tanagkamali din ang iprinta. Imbes nga Ariokos apartment. Saan? Tarokos apartment ti imprinta na. Isa pinaikak iti letra A iti igid. Hanggang saan na dayta tinapatag? Ti importante. Nalpasan ti project ko, Ariela. Kaimaam sa ti agnegosyo, Talaga kay Mac. Nabayagan. Inuray ko lang makaurnong ta, tap na damarama ta kwarta.
Ala, aramidem ti mo mapagsayaatan taro ko. Takas makita kat nalalaing ka ngamsyak no maipapaniti negosyo. Ket, anyang arutim ako namin iti Rocos Apartment. Ha, Ariela? Mayat, napintas. Uray dwala ang akad sa aran, ngam nalawa. Una, 8 amin ayunit dayta. Manayunan ti income tano kaskasano. Ket, adapay sumarsaro na plano, Ariela. Anya nga'y, Rocco. Maamuam to. Di ka matanagan. Tapag sayatan tadwa da ito'y. May mayatan ti kastoy ngam ti mapantay sugsugal ti kwartata. Saan ka di, Ariela? Flora, madamag ko man la... Ngam no awan, di matungpal mo. Kadag ito'y nga iyar-arang ko. Sapay ko ma, tawan basbasul ko no. Dayto'y ayat, ket ikitakit ko. Sapay ko ma, tawan basbasul ko no. Dayto'y ayat, ket ikitakit ko. Agyamanak iti dayta request yo, no asino man ti nag-request. Ado ka di dagiti Ilocano ditoy? Ado kayo gayam. Wan, sumarunong tumanin dayta a request yo. Wan, mapatganto dayta a request yo kakabsat. Yuray yo, takantaan to ti sumaruno a singer. Oh, manay. Si kamot ti agkanta iti Iloco. Kantaom jay insurok kan ka nga Ilocano, ha? Wan, Anaya. Isagot ko dahito akanta, kadagiti amin nga Ilocano. Mabalin nyo ti agsala, kakabsat. Di kanton malipatan, kunato'y puso, uray no wanak din nam, iti tunggal aldaw. Uray pa'y nutawenen, di naglabasan, di munton kunan, amalipatan ka, ingatong baltanan. Naimbag lakit din, tayin suro nakngagkanta iti Iloco, Anaya. Wan, taadulat ta dagiti ag-request a customer iti Ilocano song. Numawalin, masapul nga adalom amin a kanta. Tapno maragsakan mat dagiti ag-request iti kanta. Naragsakan nga rod dagiti customer, Anaya. Wan umdasan apakaragsakan da, numapagustuan ti request da. Tano da duma, maumadamat iti kankantaan tayo. Iso nga ag-request da. Isuro naktumanan, ha? Wan, adun to pa'y ti isurok nga Ilocano song kan ka. Ay, wen. Agdigos akon. Taadda papanak, Anaya. Ha? Sa di naman, Ray? Mapanak ijay plaza. Ni, anyat aramidam ijay plaza. At dalaang sabtek. Ha? Asino? Ni kadimanin manang mga Angeli? Ay namon, Ray. Pinalagipan na kan ni tatang. Saan? Di ka palukukin ni manang mo. Mga noyalis naman ng ti alipuspos mo. Saan animan ang Angeli di sabtek? Ha? Asino nga rod? Diyak kayat ti agulbud ken ka? Iso nga ibagak?
Ni Flora, Anaya. Anya? Anyat ko anyo kin ni Flora ijay plaza. Awan, mangan kami laeng iti restaurant. Makapaburyong mo ti kastoy abiyag. Pudno abak ng tiinak. Ado ti pagsapulan na. Awan pa'y maiganak mo ta kwarta. Sa anak ama iranod iti kwarta na. Kastoy latan ti aramid ko dito mansyon. Agtugaw, mangan, tumakder, ag-computer, kan maturog. Sa anak mat nga rod ama karwar, tawan mat kwartak. Pati atensyon, saanan ama ipapa ay ti inak kanyak. Dayjay amang rokulatan ti kainagaw ko iti atensyon na. Agpag na pagnaak ti unag ti mansyon, tapno sa anak alumukmag. Jak lakit ti kaya ti may tulat ka ni mami. Kasla nagbaliw pagkatirik na akon kankwana, gapoy ti makitkitak na aramid na. Aklunan naman kan saan. Napatpatagan da di amang roko ngam siyak nga anak na. Ngam jak kayat nga agnanayon akastoy ti kasasaad ti biyag ko. Masapul amang panunutak iti wagas, tapno mapapintas ko ti biyag ko, nga uray sa anak ang matulungan ni mami. Oh, nakarubwat ka met, Roko. Nagsapapay laeng. Papanam, At dati kaswag, Ariela. anya dayta. Para hindi pagsayaatan ta, Ariela. Pagkwartahan. Talaga? Mabit lang nga rod, tagrubwatak. Sumurutak. Sana, Ariela. Agbatikan, tapno makainanakamat. Kasano nga rod, amaamwak ti ibagbagam apagkwartaan. No di nakmat isurot, Roko. I-update kan tolat ta, Ariela. Nasuswerte ak ngamin no si siyak laeng ti lumakad. Ha? Di kagdanag, Ariela. Pagsayatan ta adwa da ito para katatalaen. Anya ti sumaruno a plano manakaw. Ay nawaw. Ay, pasensya kan a anak ko. Iso nga isaw, ti damdamagaken ka. I-relax ko pa iti panunot ko, tatang. Agurnungak manan para iti panag-review. Para iti board exam. Ay nawaw. At dagayang mabayadan nag-review ka, anak ka. Wen tatang. Kayat ko nga ipamaysa ti panag-review. Tapno makapasa akto iti board exam. Ay nawaw, makapasa ka. Sapay ko tatang. At damat ornong ka, anak ka. Isun ati aramatem. Ay natatang di yun garawon ti kwartayo. Ha? No mabalin, jak kayat apakibyangan tinagbanugan nyo. Kan may isa, kayat ko pa iti ag-relax. Iso akabayatan ti panag-relax ko, sumra kaklata iti bar. Ta iso pa iti matgada, para iti panag-take ko iti board exam, tatang. Kasano nga rod ang matulungan ka, Monre? No di mo mat ibagatikin na siya sino ti kursunadam a babae. Mabainak mat ngamin, Flora. Pagbainam ko ma, gayem na kuno saan. Di mat kunam nga agtalag ka kanyak. Wen, Flora. Lukas ta nga rod. Asino ti magbagam a babae? Kwa? O anya, maitalak mo ka di kanyak, Monre? Ibagangatan ni Monre kini Flora. Ani anaya te ayaten na? Gagayem, diyo liwana dinggen tituloy tinobela tayo anapolwan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kaniti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Ti Gasa. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.